Ето ни вече, оправяме се за пистата. Его Иво. Ето го Тончи. Ето я Калинчи отзад. Иво, да ти помогна ли, тате? Можеш ли, браво? Точно така, да. Помощ искаш ли? Не. По час, Иво, само. Здравейте всички, който сте огледали. Добре си, хубаво. Какво нещо заболива? Не, с шейничката. Его и Санди дойде. Здраво, Нико. Ето го и Нико. Ей сега, тате, само малко да поснимам и пейзажа. Днеска е хубаво време, идеално в случай. Няма мъгла, няма вятър. Нищо. Айде да те снимай Триглав. Ето там е Триглав. Най-голямата гора на Словения. Да. Това вече отзад е сигурно Италия. Тончи? Тони? Ето я учителката. Как го такова като брашнен чувал. Го тупа. Отспреда имаш само... Санди! Отспреда има на ногици. Санди! Отспреда е под пръсти. Ево ga, готово. Айде. Айде, да ги след мама да те снимат. И да... Чакайте да ми затегне. Айде! Видиш тия панцирите? И тя, moramo vsi tja. Ето я ще има. Къщата ни е съвсем близко. Ето тук съвсем до това. Тук горе са ни апартаментите, а право е страхотно. Айде, я! Там morate идти. Ей сега, така се шести човек без не моля. Morate идти тя, да сме контра. Чакай, где са мои палци? Юля, чакай. Ниника. Чакай само. Дамбо за сликане, добре. Иво, иди там зрамен Тончия па Весне се, сликали се бомо. Не дава това. Ajde, idi snimi Nik. Ajde, Niko. Ne, ajde, točno tako. Malo zdaj lahko očala dol, ker se ne bo nič videlo. Čudovito. Pa še Triglav od zadaj. Nina, idi z njimi. Ne, Ivo, ne. Ne, Ivo, prosim te. A jaz sem že poslikal, samo ita, Bauer, halo. Ita ta, tak, ja. Evo, čik. Nič hudega. No, tak je si to. Odlično, zdaj sem že 4-5 naprav. Samega. S Tončijem. Tak naročjem uskočil. Z obema lahko. Ivo? Ajde. Ще ми ги провериш ли? Тончи, Весно лахко обявам.
Odej. Hitro! Kamo je zdaj moja Kje šla? pritisnem? Ta bo. Nazaj, odi si nazaj. Kje pritisnem? Kaj to snemaš ti ali kako? Ovo je tako, evo je to. Saj mi te gledamo tebe. Vrni. Ajde. Julio, kaj je? Samo se odi k meni, od nazaj, samo se odi. Ja, hoćeš, vi tamo bi trebalo. Ajde. Ga ne vidi nikak. Vrati zaprejte. To gleda nikoga, ne? To je teško. Niko, ta to nije gledaj. Odi niko se. Kalina, idi cuj. Dobro, če naš ste. Okej. Hvala. Zdaj sam na